Qala vernê. Zazay pêrin vonîk zon ma bön vîn. Lakîn çew nivon çarey înî meselî çinaw, ma sînê yo rar vênîk înî zon ma şîrin mebir vîn. Çend merdim öst semên zon xu xeftên. Ez iz yo Zazay Palıyij beyîş ra zaf duşmuşew çarey înî gurî, en çare pêt nuştişid vênaw. Aye ra înî şîîron xun Zazakîyo ve înî wateyon xu nusen. Înşallah înî wasar zon may ma emnon yez vênên. Înîz vil wasar may. Înî kitab lîron, lîr îtad, înî kitabond Zazakî bonder bên. Mekteb verênid. Înaz elifbaya Zazakî ya. Îtad ders Qur'on gên. Înîz ders Zazakî Xidir Eren nuşt. Înaz ferhenga Zazakî Tirkî, Tirkî Zazakî. Înaz qezete ya, qezete zaf est, ina yo tana ya. Înaz Qerebegan, yanî semên Arcax nuşt yo keyna. Înîz îlmihal Zazakî, malumat dînîye tede öst. Înaz kitab istonike ya, tede mesele est, istonik est. Îtadiz şar ma televîzyona Zazakî, kanal Zazakî wazên. Înşallah bön. Allah dîn ma, zon ma ve milleta ma muhafaza bikir. Omîn.